おはようございます。ミットです。ミットの部屋モーニングラジオへようこそ。本日は8月22日火曜日です。皆さんいかがお過ごしでしょうか。毎週火曜木曜朝6時半から7時までの30分間インプットとして皆さんにお話をシェアしていきたいと思います。また、7時から7時半までの後半は同じ枠で英語でも話していきます。この時間と同じ内容を話していきたいと思いますので、英語でも聞いてみたい方はそちらもお付き合いいただければ嬉しいです。はい。で、このラジオはですね、一日のウォーミングアップが目的で、最近読んだ本の話だったり、気づきや最近あった良かったこと、活動についてなどをシェアしていきたいと思います。一日のね、スタートが素敵なものになるように、目覚まし代わりに聞いていってもらえたら嬉しいです。はい。で、配信中はですね、初見さんやコメントも大歓迎ですので、いただいた質問はこのラジオで取り上げて、お便りコーナーとして答えていきたいと思いますので、ぜひ概要欄からよろしくお願いします。ということで、本日はですね、鈴木優さんの著書、最高の体調ということで、こちらの本についてちょっとご紹介していきたいと思います。はい。皆さん、最近体調どうですか？なんかね、いつも調子悪いなとかっていうのはもちろんなんだけど、なんか朝起きれないとかね、仕事で集中力が続かないとか、不安とかね、怒りっぽさをコントロールできないとか、こういうのもね、不調っていう風に言えますよね。だからこういう不調ってそれぞれのね、原因が何なのかにフォーカスしていつも対処してると思うんですよ、皆さん。例えばめまいとかね、胃の調子が悪いと医学書を読んでみたりとか、あと感情のコントロールだと心理学書とかね、そういうことになりますよね。で、仕事で効率を上げたいならビジネス書とかを読むと。それってなんかこう、風邪をひいたら風邪薬を飲むみたいに表面的な問題は解決するんだけど、なんかなぜね風邪をひいたのかっていう根本的な問題の解決には至ってないんですよね。そうですね。例えばなんかこう、ずっと寒いところにいたら、いくらね風邪薬で風邪を治しても環境を変えない限り根本的な解決にならないですよね。もうなんかあったかい場所に移動しないとまた風邪ひいちゃいますからね。そんな感じで、この本は現代人がねこう悩まされているような不調の根本的な原因について解説してて、さらにねそれを改善する実践的なプランも教えてくれるっていうような本になります。まずね、この本についてなんですけど、文明病という形で、原始的な狩猟民族の時代だった時と狩猟採集民族かな、あと現代人の対比っていうことで、その両方を対比して書かれてます。文明が進化したことによって私たちの生活っていうのはとっても便利にね豊かになったんですけれども、それに伴って減ってしまったっていうものも多くあるっていうんですね。例えばなんかね、便利な世の中になったのに時間がない、薬は増えたのに健康な人は減ったっていう、これは1995年にワシントン州のね牧師であるボブ・ムーアヘッド氏っていう人なんですけど、その人が書いた現代の矛盾っていうエッセイの一部を引用した言葉になります。でね、体に現れる不調についてなんですけど、これはこの本に関して言うと、これあなたのせいじゃないよっていうふうに言うんですよね。太古のね人類がもともと遺伝的に持ってた性質と現代の生活にギャップがあることで生まれる不調っていうのがたくさんあるよっていうふうに解説してます。例えばかつてないほどのカロリーを我々は摂取してるとかね。そうですよね。もともとは狩猟採集のために、動くために必要なエネルギーだけしか、言ってみればバリエーションがなかったですから、なるべくカロリーの多いものを摂取して糖と油を摂取してエネルギーに変えて動かないといけなかった。でも今はそんなに昔ほどね激しい運動もしてないですし、スポーツのアスリートの人たちみたいな人以外はねオフィスワーカーが多いですし、ほとんどねカロリーたくさん使う必要なくなりました。でもやっぱりジャンクフードとかね、そういうかつてないほどのカロリーを摂取していると。あとはスマホによって集中力が大幅に落ちましたっていうこともあって、それはやっぱりねみんな感じてると思うんですよね。ピーンってね LINE の LINE とかってなった音とかでもう通知来たとか、もしかしたら Twitter とか Instagram になんか通知来てるかもしれへんって思って見たりとかね、だいぶ集中力が落ちてしまうと。
じゃあこの文明病は何で起きてるのかっていうと、元を正すと炎症と不安の2つが大きいよっていうんですよね。で今日は、主にねその最初の炎症について、つまり体に出る不調って何ですか、それをどう対処したらいいんですかっていうことについて、腸と環境とねストレスの3つに分けてお話ししたいと思います。まず腸についてなんですけど、皆さん腸内環境どうですか？整ってますか？なんかね便秘しがちですっきりしないとか、特にね女性に多い悩みだと思うんですよね。かくいう私も結構ね何十年も本当に便秘に悩まされてて、もうあらゆるものを試してきました。本当になんかもう食物繊維が多いとかね言われている食べ物から、もう難消化性デキストリンってわかりますかね。要は食物繊維なんですけど、あとなんかお通じを良くするお茶とかね、ごぼう茶だったりセンナ茶だったりいっぱいあるんですよ。でもねどれもね全然個人的に成果が出なかったんですよね。なんか一時的にいいなって思うものもあっても、継続的に効果が発揮されずに結局また元通りになってしまうみたいな。なんかね腸ってこう食べ物のね栄養を吸収する小腸と排泄する大腸があって、もう体の中でもねかなり大事な役割を担ってるんですよね。この腸の働きがうまくいかないと、お腹が痛いとか肌に吹き物ができるとか疲れやすいとか、も物理的に身体に体の不調が出てきますけど、実はメンタルヘルスにも深いつながりがあるっていうふうに言ってるんですよね。でそれが原因がねリーキーガットっていう症状なんですけど、腸の何かっていうと腸の粘膜をねつなぐこの細胞が壊れてバリア機能が壊れた状態のことを指すんですって。で日本語で腸間壁心労症候群合ってるかなというらしいです。なんか漢字いっぱいでもう難しい。でその壊れた穴から未消化の食べ物とか毒素っていうのが血液に侵入して炎症を引き起こしてしまうんですよね。でそれによって慢性的な疲労感とかうつ症状っていうのが引き起こされるっていうことが、2020年のアルバータ大学による研究の論文で発表されていますと。つまり何が言いたいかっていうと、その炎症を抑えるために腸内環境を整えて腸内細菌が活動しやすい環境を作りましょうねっていう話なんですよ。腸内環境を整えるだけで、便秘とかねそういう不調以外にもメンタルも良くなるっていうことなんですけど、これは本当に私自身も実感してます。じゃあどうしたらいいのっていうと、食物繊維と乳酸菌、これなんですよね。でね、やっぱり中でも発酵食品はいいよって言われてますね。でロンドン大学の観察研究でも普段から発酵食品を食べ続けている人は早期死亡率が低いことが分かってます。でも注意しないといけないのは、同じ食べ物ばかりを食べてはいけないよってことなんですよね。例えば納豆だけとかヨーグルトだけだと1種類の菌しか取り込めないんですよ。納豆には納豆菌がいるし、ヨーグルトにはヨーグルトの菌がいるので、それだけを食べ続けると腸にはねいろんな菌を住まわせるっていうことが重要なので、キムチ、納豆とかヨーグルトとか味噌とかね、それぞれ別々の菌っていうのが食品にはいるので、そういうものをバランスよく食べることで腸内に菌のね多様性が生まれるんですよ。それをね入れてあげることが大事なんですよっていうことですよね。であとはやっぱりサプリメントの摂取ですよね。私はねなるべく自分の食生活とか生活習慣にはそういうベースからね改善できるんだったらサプリとか薬に頼るのは最後にしたいと思うタイプなんですけど、どうしてもやっぱりサプリに頼らざるを得ない栄養素とかはあるんですよ。例えばビタミン B 群とか鉄とか、そういうのっていうのは食事で効率よく摂るのっていうのが比較的難しいので、私はサプリを導入してます。でこの著書でもねサプリはおすすめされていて、それがプロバイオティクスですよね。発酵食品いいっていう風に先ほど言いましたけど、これはね人によって効果の差がかなり大きいとも言われてるんですよね。だから実際私の場合は、さっきも言ったようにねヨーグルトとか効果がほとんどなかったんですよ。美味しいから食べるんですけど逆に効果が目に見えて分かったのは納豆でしたね。さっきも言ったように同じ菌だけを摂取し続けるのは良くないので、私は納豆以外にもキムチとか味噌とかお酢も取り入れてます。でね、個人的に今めちゃくちゃヒットしてるのがオートミールに納豆
とか、キムチないし、私の場合はね、卵と納豆を毎朝オートミールにぶち込んで食べてるんですけど、もうそれ本当に毎日ルーティンしてます。それでめちゃくちゃお通じ良くなって、最近本当に体調いいですね。水とか、他のね、気をつけてる要素とかもあるかもしれないんですけど、お通じに関して言えばそれがめちゃくちゃヒットして、もしね、まだオートミール、納豆とかそういうの試してない人はぜひ試してみてください。あなたには効果があるかもしれない、私のように。そうで、聞いたことがある人も多いと思うんですけど、腸内ってほら、善玉菌と悪玉菌がね、常にバトり散らかしてるんですよ。それで悪玉菌がかかっちゃうと、発酵食品だけではすぐにね、腸内環境を元に戻すことが難しいらしいんですよ。で、そこでプロバイオティクス氏の出番なんですよね。なんか強そう、なんか白くてムキムキなイメージがある。で、これはビフィズス菌とか乳酸菌といったね、腸内細菌を使ったサプリのことなんですけど、ビオフェルミンとかね、聞いたことあると思うんですけど、これもプロバイオティクスの一種です。で、これが慢性的な下痢とか便秘に対しても最も有効であるっていうアメリカのリード大学の論文で明かされてはいます。ただしプロバイオティクスにもやっぱり個人差っていうのは存在するようで、何しろね、腸内環境って人によって全然違うんですよ。だから私がなんか他の人がいいよって言ったもので効果が出なかったように、皆さんもね、例えば納豆を食べたところで効果が出ない場合もあると思うんですよ。その場合は、例えばそのプロバイオティクス一つ試してみたとして、1ヶ月続けてみて効果がなければ別の菌に変えてみてくださいと。で、それで自分の体に合っている菌がどれかを探ってみる必要はありますっていう風に言ってます。私もね、本当にね、さっきも言ったんですけど、いろいろ試して、ごぼう茶とかセンナとかもありとあらゆるもの本当に試したんですよ、マジで。めちゃくちゃ悩んでたから本当にいろんなもの試したの。でも考えてみればそうなんですよね。こんなにいろんな人間がいる中で、これね、例えば便秘に効果があるよって言われて、全員がそれで改善してたらもう他の商品出てないですから。一つの商品だけじゃ全ての人間が改善しないから、ずっと研究は続けられてて、いろんな食べ物とか菌が効果があるっていう風に明らかにされていくんですよね。だからぜひね、皆さんも悩んでる人は諦めないで一定期間ちょっと試してみて、ダメだったら他の菌を試してみるっていう風な方法を続けてみるのが大事だと思います。それから食物繊維ですね。これもね、やっぱり大事なんですよね。もちろんね、お通じもいいんですけど、早期死亡率の低下とか、がんの発症率の低下にも貢献しているってことが分かってるんですよね。食物繊維さん。ね、有名ですよね。で、ちなみに食物繊維が豊富に取れる食材っていろいろあるんですけど、あんまり普段料理しないよっていう人には、最初の方に私が紹介した難消化性デキストリンっていうのは粉末タイプが売ってるので、コーヒーとか味噌汁とかにも溶かせるからおすすめです。他にもファイバーっていうものがあると思うんですけど、ああいうのも難消化性デキストリンです。で、デキストリンに関しては私は効果はありませんでしたでも効果がある人がいると知って試したので、私がダメでもあなたには効果があるかもしれないってことです。で、一応ね、私が買った商品は概要欄に書いておきます。で、あとイヌリンで、これはフルーツとか野菜に多く含まれてるんですけど、サプリでも粉末でも取れるので、これもね、ズボラミンは試してみる価値はあるかもしれません。あとは、最近ダイエットしてる人の食事でよく使われている大箱ってご存知ですかね。これは水に溶けづらいんですよね。片栗粉の代用によく使われるんですよ。だから料理にも使われることが多いです。ちょっと溶けにくくて、片栗粉みたいに水に溶かすとドロッとするんですよね。だからあんかけに使ってみたり、あとはゼリー作るのに使ってみたりとか、私は、米粉に入れてパン作ったりとかしてます。もっちりするんですよ、すごく。片栗粉みたいなもんだからね。で、何より大事なのが、腸内環境っていうのはね、まず加工食品で死ぬということを覚えておいてください。もう加工食品でパージします、腸内環境は。わかりますよ。ジャンクフードとかポテチとか、ハムとかソーセージとかハンバーグ、最高にうまいですよね。ひき肉系のものとか。でもね、それ食べたらあなたの腸暴れ散らかします。原神で言うと刺激になってますわかる人いるかな。で、私もね、なるべく普段は加工食品食べないように気をつけてます、最近ね。友達とご飯行く時とか、そういう時はあんまり気にしないんですけど、
家で食べる食事の時はなるべく魚とか選んだりね、加工肉ではないその元の食品が何なのか分かる状態のもの、要はお肉の状態ですね。ひき肉にされてないものとか、そういうものを選んだり食べたりしてます。で、腸はね、体調がね、腸内環境の良し悪しで体調でかなり変わるっていうことがこの本でも言われてます。なので、ぜひね、気にしてみてほしいなって思います。私もかなり変わりました。で、次に、環境ですね。Google でこんな実験がありました。オフィスでスナックコーナーをね、ドリンクバーから 1.8 メートルの位置に置いたところと、あと 5.5 メートルの位置に2つ用意したんですよ。置いたところにスナックコーナーをね。だからどうなったかっていうと、スナックが近くにあるドリンクバーを選んだ人たちっていうのは、遠いドリンクバーを選んだ人に比べて 69% もお菓子を食べる量高かったっていうんですよね。他にも、Google いろんな実験してて、社員で社員食堂でサラダバーをね、入り口に置いたりして社員の行動を観察したりとかもしてるんですよ。どうするのかな、サラダバー取んのかな、取んないのかな。で、この実験で分かることは、人は環境によって大きな影響を受けるよっていうことなんです。ここで覚えてほしいのが、自然と友達を大事にするっていうことなんですけど、現代社会になってね、都市部っていうのはコンクリートジャングルだし、ネットは普及していろんな人と会えるようになったけど、孤独を感じる人っていうのがとっても増えてきてるんですよね。私もね、家で仕事してると、ふとした時に、自然の中でゆっくりしたいなとか、自然に帰りたいとか、マイナスイオン欲しいとか、あとね、友達に会いたいなとか思ったりします。で、それってね、科学的に人間にとっていいことだって研究で明らかになってるんですよ。例えば、疑似的な自然でも効果が得られるって言われてます。風景写真とかを5分見ただけとか、自然の壁紙とかを5分見ただけでも副交感神経が活性化されてリラックス効果があるっていうことが分かってますし、デスクにね、観葉植物とか置くだけでも幸福度が 47% アップするし、仕事の効率もね 38% も上がったそうなんですよ。本当は公園とかに行ってね、自然の空気を吸う方が最も効果的ですよ。でも10分公園でね、読書したりとか散歩するだけでもかなり精神的ストレスが減少します。で、だからやっぱりね、自然の中でゆっくりしたいなっていう欲求っていうのは本能的なものだったんだなっていうふうに思いましたそうで、友達に関してなんですけど、これね、旧石器時代の人類ってそもそもね、今みたいに不特定多数の人とかと関わることがほぼなかったんですよ。考えてみてほしいんですけど、自分の部族だけがね、社会になってて、で人数もやっぱり多くなかったんです。多くなってもね、統制取れないですから。だからそもそも人間の脳っていうのはたくさんのね、人間関係を構築できるようには作られてないんですよ。だいたい5人前後くらいしか親密な関係を築けないって言われてます。ドクターストーンでね、言われてたんですけど、150人にしか人間は一度にね、名前を覚えられないよ、それ以上の組織になると波状するよっていうような、旧石器時代はやっぱりそのくらいそれ以下の人間に収まってたんですよね。だから部族のね、集落ないしが機能してたと。でも今ってそうじゃないですよね。ただ一人でもいいから友達がいる人っていうのは孤独な人と比べて15年も長生きしたっていう傾向があります。で、これはダイエットとかエクササイズの3倍も効果あったんですって。禁煙するよりも友達が得られる方が寿命が伸びる効果が高いっていうことが明らかになってるんですよね。でも友達ってどうやって作ったらいいんですかっていう、そこのあなた。そしてね、友達は接触時間を多く取れば取るほど仲良くなれるという結論が出ております。だからコミュ障でね、コミュニケーションが苦手な人でも仲良くなりたい人とまめに顔を合わせたりするだけでも、それを重ねることで好意が高まっていくっていうんですよね。そして平均200時間ほどのコミュニケーションを重ねれば大抵の人とは仲良くなれるっていう研究結果が出ています。で、逆に言うと50時間くらいだとどんなに会話が弾んでも仲良くなりにくいっていう結果が出てるんですよね。現代だとテレワークも進んでるし、オンラインチャットも多くなってますけど、実際に会うとね、表情とかも分かるのでやっぱり仲良くなりやすいですよね。私はテレワーク推奨派ではありますけど、実際にね、オフィスで会ったり
して仕事をする方がね、同僚と仲良くなりやすいなっていうのは、経験則でわかります。それはやっぱり接触時間っていうのが多いからなんですよね。であとは同期行動っていうね、合唱とかランニングとか誰かと同じ行動をとるっていうことも親密度に影響するみたいなんですよね。確かにね、合唱とかランニングってほら一体感がありますよね。一緒にみんなでやってるっていう。であとは自分のことを相手に開示しましょうと。でそういうのも親密度にかなり関係があるんですよね。本書ではセルフディスクロージャーっていうふうに呼んでるんですけど、要はね、あなたのことを信頼してますよっていうのを示すことなんですよ。例えば悩みの話をしたりとか、自分の弱点の話をしたり、恥ずかしかった話とかね、イライラすることとか、お金とか健康とかそういう話題っていうのは、相手の友達ランキングがブーンって上げやすいらしいんですよ。でも言われてみればそうですよね。人にね、なかなか言えない恥ずかしい話とか悩みみたいなあんまり大っぴらにできないことって話されると、信頼されてるのかなって思いますよね。嬉しくなっちゃいますよね。でそしたら相手もね、自分もね、相手に悩みちょっと打ち明けてみようかなって思いますもんね。そうだから仲良くなりたい人がもしいるときはね、その辺の話題を少しずつ取り入れながら親密になっていくといいんじゃないでしょうかと。ここではね、この本では8個紹介されているので、ぜひね、中身を見てみてほしいと思います。で最後にストレスですね。皆さん、ストレスは、人を殺します。そこでストレスの回復に重要なのがまず睡眠なんですよね。もうそんなことは100も承知だよと聞こえてきそうですけれども、この本以外にも睡眠の重要性っていうのはもうずっと唱えられてきました。もうそれだけ大事なんですよ。つまりで、その睡眠のね、質もやっぱりね、前にお話しした自然っていうのが関係してくるんですよね。太陽光を最低6分以上浴びることで体内時計がリセットされたりとか、それによってね、質のいい睡眠に改善していくことができますと。あとやっぱり昼寝はね、本当にいいっていう風に推奨されてますね。40分間の睡眠、昼寝で 34% のパフォーマンスが改善して、注意力が 100% もブーンって完全回復するっていう NASA の研究があるので、もうぜひね、睡眠不足が続いて睡眠負債がね溜まっている人にこそ昼寝試してほしいです。私も時々ね、15分から30分ぐらいの昼寝しますね。やっぱパソコンでもう朝からもう目を酷使しまくった時とか、もう午前中で結構ヘトヘトになっちゃうので、昼寝を挟むと本当にまたリセットして頑張れます。で、本ではコーヒーナップっていうね、15分から20分ぐらいの昼寝の前にコーヒーを1杯飲むっていう方法も紹介されてます。カフェインの効果が出るのが摂取から20分後っていう風に言われてるんですよね。だからコーヒーを飲んだ後に20分間昼寝をしたら、ちょうど覚醒したタイミングでカフェインが効いて、昼寝のリフレッシュ効果と合わさってとてもいいですよっていう風に提唱されてます。次に、ウォーキングですね。これは私もやってるんですよ。なるべくね、近くの公園まで昼間散歩したりして、で朝日のね、太陽とかを浴びながら自然の中をテクテク歩いて体を動かすっていう、一石三鳥なんですよ。本当に今の時期はちょっと暑いので10分から15分程度にはなりますけど、ぐるっとね、家の周り一周するぐらいですよ。それでもかなりね、リフレッシュできるので本当におすすめです。特に在宅してる人たちはね、やっていただけたらいいんじゃないのかなと思います。激しい運動である必要は全くないので、もう普通に歩くだけでもかなりリフレッシュできます。太陽光もね、同時に浴びれるし。でそれからね、大事なのがデジタルデトックスなんですよね。皆さん、デジタルデトックスです。普通のデトックスじゃないですよ。これスマホとかね、パソコンとかそういうデジタルなものからちょっとアウェイになりましょうってことです。これスマホの使用時間が長い人ほど社会的な不安が大きいっていう風に言われてるんですよね。スマホってね、やっぱり便利になった反面、生産性を落としたのは本当に言うまでもないんですよ。でさっきも言ったんですけど、集中ね、仕事してても集中してる最中にね、SNS のタイムラインが気になったりとか、 LINE の通知が来てない方が気になったりとか、もう現にね、もう集中力の研究っていうのがあるんですけど、スマホのね、電源を切った状態で机に置いて何か作業をしてもらった人と、片や別の部屋にスマホを置いて物理的に距離を離した人とでは、圧倒的に後者の方が集中力が高かったという研究結果が出ています。
ここでデジタル断食っていうのが勧められてるんですよね。私ね、実はこれすでにやっております。私やっております。 iPhone のスクリーンタイムを活用してます。調べたらね Android にもあるんですよ。だからどんなスマホユーザーにも使える方法なんですけど、やり方はもう本当に簡単です。シンプルに寝ると決めた瞬間の時間、この時間にもう寝るよとかで、起きる時間、この時間に起きるよっていうのをスクリーンタイムでセットするだけです。本当はスマホってね、寝る2時間前から見ない方が睡眠の質を高めるにはいいんですけど、私は今22時に寝てるんですよ。でそうすると周りのね連絡が夜は例えば2時間前にしちゃうと8時までにしかね受け取れなくなってしまうので、活動時間が違う人もいるので、私は22時にセットしてます。これね、ちょっと最初は少し大変なんですよ。もうデジタルに侵された我々が急にねスクリーンタイムを始めると、これってね、なんか子供とかにね、お母さんとかが子供にスマホの使用時間をだいたい制限するためにあるような機能なんですけど、これを使うとね、もう電話とアラーム以外何も使えなくなります。もうマジでね、解除するのも解除しますかとか何分解除しますかって出てくるんですよ。なのでちょっと一手間かかるので、もういいやってなるんですけど、もうね22時以降になったら完全にスクリーンタイム入っちゃって、もう iPhone がただの鉄の塊になるんですよ。だからもう寝るしかないんです。だから自然とね夜更かしもしなくなったので、実際効果はありました。でそれから私がもう一つやってるのがもう全通知オフ。これもねかなり生産性上がるので私はおすすめします。自分が決めたタイミングで SNS なりメールのチェックなりができるので、通知音でね集中力を切らすことが一切ないんですよ。もうティーンとかああいうなんかバイブとかね、もう全部消してます。もう LINE も、Twitter も Instagram も何もかも全部消してます。だから決まった時間に見る。本当に急だったら電話来ますから大丈夫。そんなねこまめに見なくても大丈夫。結構これね生産性上がったので、集中力が切れやすい皆さん、通知音とかでね切れやすい皆さんはぜひね試してほしいと思います。あとね、この本に関してはさっき今ね炎症について大体話したんですけど、後半については不安の項目、価値観とか不安とか、そういう、あと遊んでくださいとかね、そういう風な後半が結構書かれてるんですけど、この本に関しては、不安の項目についてはね自己ケア的な要素がすごく多いんですよ。で以前私がYouTube でお話しした、引き寄せの法則だったりとか、あとやりたいことの見つけ方とかね、そういう方法と類似する点があって、それを掘り下げていくと結局そのメンタル的なね、ポジティブな話をしようとか、あとやりたいことをどんどん自分の中で掘り下げて見つけていく方が、不安を取り除く要素に役に立つよとか、そういう類似する点がかなりあったので、今回はね炎症についてをメインにお話ししました。健康に関してちょっとね、私の周りでもみんなちゃんと寝てるみたいな人たちが本当にたくさんいるので、もうぜひみんな長生きしてほしいのでこのね最高の体調についてちょっとね今日は取り上げさせていただきました。皆さんね適度に散歩でもいいんですよ。適度に運動して、歩いてたりとかはね在宅じゃない人とかは通勤時間とかで歩いてるかな、それでも全然いいと思います。だし、あとはやっぱりねちゃんとした睡眠ですね。質のいい睡眠ないしは昼寝をとって睡眠負債をなるべく減らしていくと、それが本当に大事なので、睡眠とあとは適切なカロリーコントロールとかですかね。ぜひね試してみてほしいなっていうふうに思います。腸内環境と睡眠ってね特に重要なポイントだと私は本当に常々思っていて、最近この生活習慣を改善し始めたことによってかなり私も体調がいいので、ぜひこの著書はね現代社会に振り回される我々が悪いんだっていう前提ではなくって、しっかりとした科学的データに基づいて解説されているので、説得力があってね、良かったと思うので、気になった方はぜひ手に取ってみてください。ということで、この後7時からは英語でお送りしたいと思います。日本語とほぼ同じことを話しますので、リスニングの勉強でもいいですし、あるいは BGM としてお付き合いください。よければチャンネル登録、高評価ポチッと押していただけると嬉しいです。皆さん、本日も良い一日をお過ごしください。ではまた。
Good morning! It's Mit here. Welcome to Mit's Morning Radio in English version. It's August 22nd, Tuesday morning here in Japan. So, you may live in different time zone, but hope you enjoy this time. I'd like to share inspired and positive story with all of you for 30 minutes every Tuesday and Thursday morning from 7 a.m. to 7:30 JST as a part of our morning input.So earlier from 6:30 to 7 a.m. of the first half, we have in Japanese version in the same slot. So if you are also interested in listening to this radio in Japanese, it's more than welcome for you to stay tuned from 6:30. So let me start by explaining the purpose of this radio. The main objective of this radio is to serve as a warm-up for the day.So I would share books I've read recently, inspirations, positive news, and activities.The goal is to make the start of your day wonderful and hope you can listen to this as your morning alarm to kickstart your day on a bright note. Well, I also recommend newcomers and comments, so I'll address the questions or opinions I receive from the listeners on the live streaming. So should you have any questions you want me to cover, feel free to submit them to the message box down below. Alright.Without further ado, let's get started. So today, our featured book is The Best Condition by Yu Suzuki. So, has your health been lately? Like, feeling off all the time or struggling to wake up in the morning, losing focus at work, or not being able to control anxiety or anger, like these can all be signs for poor health, right?So, when we experience such issues, we often focus on finding the specific causes and addressing them. Like for instance, if we have dizziness or stomach problems, we might read like a medical book. Or for emotional control, we might turn to psychology book, and for improving work efficiency, we might read like a business book, right? So, while these approaches can solve surface level problems like taking cold medicines for a cold, they don't necessarily address the fundamental reasons behind like why we caught a cold in the first place. So imagine, just like if you're always in a cold place and taking a cold medicine won't fundamentally solve the problem unless you change the environment by moving to a warmer place, right? Otherwise, you'll keep catching colds. So, in a similar way, this book explains the underlying causes of various discomforts that modern people face, and provides a practical plans to improve. So,it goes like lifestyle dizziness. So now, first and foremost, this book is written with a comparison between primitive hunter-gatherer societies and modern people. So civilization has brought us convenience and abundance, right? But it has also led to the loss of certain things. The world has become convenient, yet we have no time. And we have more medicine, yet fewer healthy people. These are excerpts from an essay called Modern Contradictions, published by Bob Moorhead in Washington State in 1995. Regarding the discomfort that manifests in our bodies,The book explains that many of these are not your fault, but rather the result of a gap between the genetic traits that ancient humans originally possessed and the demands of modern life. So, for example, consuming an unprecedented amount of calories, like McDonald's, Burger King, whatever. Those, we consume bunch of calories, even we don't really necessarily need it. So, and for example, decreases the concentration due to the smartphone. We are too concerned about, did we get any notification from SNS or maybe WeChat
Line, whatever, those kind of SNS. And so why do these lifestyle diseases occur then? Like it's due to inflammation anxiety, it says. So today I want to mainly discuss inflammation. So what bodily discomforts arise from it, how to address them effectively in 3 parts, which are gut health, environment, and stress. So let's get started from the gut health. So everyone has your gut health, actually. So do you suffer from like constipation or digestive issues? I think this is a common concern, especially among women, Speaking of which, I've struggled with constipation for decades and have, have tried everything imaginable, ever. Like from food rich in fiber to like difficult to digestible dextrine and teas that helps bowel movement. I've tried them all actually. Like, yeah, whatever the case, like whenever I found like some advertisement like regarding the constipation or digestive issue, then I've been tried like almost everything, I think. And however, none of them seems to work for me back then. So some providers, temporarily relief, but ultimately things went back to how they were. So like the gut consists of the small intestine, right? And responsible for absorbing nutrients from food, and the large intestine responsible for elimination, right? So it plays a significant role in the body, and not only physically, but leading to symptoms like stomach pain and skin breakouts when its function is compromised, but also mentally, it says. But yet true, right? And this condition is known as leaky gut, like where the cells that connect the gut mucous membrane break down, then like resulting in a compromised barrier function. So this condition allows undigested food and toxins to enter the bloodstream and leading to inflammation. So a study conducted by the University of Alberta in 2020 revealed that this inflammation could lead to chronic fatigue and depressive symptoms. So the key is to regulate gut health in order to reduce inflammation and create an environment where gut bacteria can thrive. Like balancing gut health not only alleviates digestive discomforts but also positively impacts mental well-being. So what should we do then? Fiber and probiotics are important, especially fermented food. Yeah, right, this is the key. So among them, fermented food are often recommended. So research from the University of London shows that the individuals who regularly consume fermented food tend to have a lower risk of early death. But what is important to avoid consuming the same type of food is repeatedly. So for instance, relying solely on nut or yogurt would limit your exposure to a single type of bacteria. So it's important to introduce a variety of bacteria into your gut, so such as kimchi or natto, yogurt, and miso or something like that. So these foods host different strains of bacteria that contribute to gut diversity. So I recommend you to take a variety of fermented food instead of taking just one fermented food repeatedly. And then next is
intaking supplement instead. So personally, I prefer to improve my lifestyle and eating habit before restoring to supplement or medication. Like, nevertheless, there are, nutrients that are difficult to efficiently obtain from diet alone. So, for example, vitamin B complex and irons are example of such nutrients, So they are, kind of challenging to obtain sufficient quantities from food. So I include supplements in my regimen. But, in this book, the use of supplements, like particularly probiotics, is recommended. Like I said before, like the fundamental food is good, for the healthy gut health. But it really depends on the people, kind of individuals, like if it's effective or not. Well, in fact, like for me, like the yogurt is not really effective for me, but I eat it because it's delicious anyway. But on the other hand, the most effective fermented food for me was natto. So as I said before, like it doesn't help if you take a single, bacteria repeatedly. So I eat, like aside from natto, like kimchi and miso, and also I take vinegar things. And these are supplements containing like gut bacteria like bifidobacteria and lactic acid bacteria. So you might have heard of products like bifidus or biophilus. These are type of probiotics. So according to a study from Reed University in the US, these are particularly effective against chronic diarrhea and constipation. So, however, individual responses to probiotics vary, right? As I said, since everyone's gut environment is unique, so what works for me might not work for you. If you've tried one for a month without result, then consider switching to another strain, it says. So finding the right bacteria for your body may require experimentation. I personally tried numerous options from burdock tea or like senna, so many different approaches. But when you think about it, this makes sense, right? Like with so many individuals, if a single product worked for everyone with constipation, there would be no need for other option, right? So research continues because no single product can address everyone's need, can cover everyone. So this ongoing research reveals that the effectiveness of various food and bacteria. So please don't give up. So just, it's important to persistently experiment with different options and the first one doesn't work. So if you don't really work one thing, then you can just switch another bacteria or maybe fermented food and then see how it works. Maybe at least a month. And lastly let's talk about the fiber. So it's vital as well. Not only does it contribute to regularly, but it also linked to reduced, mortality rates and decreased cancer risk. For those who don't often cook, I recommend starting with difficult to digestible dextrin. It's available in powder form, right? And you can dissolve it in coffee or tea or maybe miso soup, for example. So regarding dextrin, it didn't work for me, actually. However, I heard it work for others. So I tried it. That's why I tried it. So just because it didn't work for me doesn't mean it won't work for you. So I'll list the product I purchased in the description below. So please check if you're interested. And then next is inulin. This is naturally present in fruits and vegetables, and you can also find it as a supplement in powder form. So it might be worth a try to those, for those looking for convenience. And for those, if you're not fond of cooking, maybe, so just put them into the coffee or tea, something like that. And another option is
psyllium husk, which is often used in diets for weight loss recently, and it's less soluble in water, so making it suitable for cooking. Especially, it's used as like when you cook in something and put in the sauce, and it can be thickened sauce if you put a psyllium husk, or maybe you can use as making jellies, and even in my case I added to rice flour for making bread. It's kind of really chewy. It's getting more chewy than the usual bread. And then above all, it's crucial to remember that processed food harm gut health. Just remember it. I understand, junk food, chips, ham, sausages, hamburgers, those are really delicious, right? But, they wreak havoc on your gut. Like in the world of Genshin Impact, they are withering down. If you have played Genshin Impact, it may be more easy to imagine how it is. And I also try my best to avoid processed foods in my daily life, actually. And I don't worry as much when I'm eating out with friends, but when I'm at home, I choose like fish over processed meat and make conscious decision when I'm in home. So this book emphasizes how much gut health impact well-being, so I encourage you to pay attention to it. And then secondly, environment. There was an experiment conducted by Google that goes like this. Like in an office, there were two scenarios. Like one where the snack corner was placed 1.8 meters away from the drink bar, and then another where it was placed 5.5 meters away. And what they found was that people who used the snack corner near the drink bar consumed 69% more snacks compared to those who used the further drink bar. So they've also placed salad bars at the entrance of employees' cafeterias and observed their behavior. Like Google experiments those kind of stuff, and the insight gains from these experiments is that people are greatly influenced by their environment. So one important thing to remember here is to cherish nature and friends naturally. So in modern society, urban areas have become concrete jungles, and while the internet has made it possible to connect with various people, the feeling of loneliness has significantly increased. Even I, when working at home, sometimes find myself wanting to be in nature or meet up friends for change. I need minus eons, or I need to back to the nature or something like that. Scientific research confirmed that these instincts are good for humans. For instance, just looking at landscape photos for 5 minutes can activate the parasympathetic nervous system and induce a relaxation effect. And having a potted plant on your desk can increase happiness by 47% and even improve work efficiency by 38%. Of course, actually going to a park and breathing in natural air is even more effective. Spending in just 10 minutes reading or taking a walk in a park can significantly reduce mental stress. So, the desire to relax in nature is instinctual, as I thought. But now, regarding friends, during the Paleolithic era, humans didn't interact with large group of people like we do now. Their social circle were limited to their tribes, and the number of individuals was not large. So this means that human brains isn't wired to build
numerous relationships. It's said that humans can only maintain around 5 close relationships. However, having even just one friend can extend your lifespan by 15 years compared to lonely individuals. That's surprising, right? This effect is kind of 3 times more powerful than diet and exercise and has a greater impact on lifespan extension than quitting smoking. Wow, that's having a friend, everyone. But you might be wondering, how can I make friends? Well, let me tell you. Research indicates that the more contact time you have with someone, the closer you become. So, if you're not good at communication, simply spending time with someone you want to become closer with can gradually increase positive feeling between you. That's easy. Well, research suggests that an average of around 200 hours of communication is needed to become close with someone. On the other hand, with only around 50 hours of interaction, even engaging conversation might not lead to forming strong connection. So today, remote working, working from home is becoming more common, right? And online chatting has increased. However, meeting in person allows you to understand facial expression and other non-verbal cues, making it easier to build stronger relationship. I understand. Personally, I'm in favor of remote work, but I've experienced that interacting and working with colleagues in the office can indeed help close relations due to increased contact time. It's all about spending more time together. And another factor affecting intimacy is engaging synchronized activities like singing or running with others. Such activities create a sense of unity. It's understandable, right? And lastly, sharing personal information about yourself is important. This book calls self-disclosure, and it's about showing that you trust someone with your personal information. Talking about worries or weakness, embarrassing moments, frustrations, money or health. These types of conversation can elevate your ranking in someone's friend list, swoosh, like that. So when someone shares something embarrassing or personal concern that they might not easily talk about with others, it makes you think oh, they trust me, and then it's kind of heartwarming, right? It's gonna be happy if someone trusts me, and this might encourage you to open up about your own concern to them. If you want to become close to someone, then gradually introduce such topics while building intimacy. This book introduced about 8 things for having conversation to get closer to someone. Okay, and then the last topic is stress. Okay, people. Now, stress can be detrimental to health. That's where sleep comes in as a crucial factor for stress recovery. You might think I've heard this 100 times, but the importance of sleep has been emphasized for a long time, including this book. That's how significant it is. You might notice it, but it is important, so I repeat it multiple times. Exposing yourself to sunlight for at least 6 minutes helps reset your internal body clock. Because the quality of your sleep is also influenced by nature. So this, in turn, improves the quality of your sleep and, of course, your mental. And then there's the napping is
effective, it says. So NASA conducted research showing that a 40-minute nap can provide performance by 34% and fully restore attention by 100%. Wow, that's impressive. Making it especially useful for people with sleep debt due to the chronic sleep deprivation. I also take short naps for around 15 to 30 minutes occasionally. It helps recharge me, and especially when my eyes get tired from prolonged computer use, or when I feel exhausted in the morning, and a short nap gives me the energy to keep going. So this book also introduced a method called a coffee nap, where you drink a cup of coffee 15 or 20 minutes before a short nap. So since caffeine takes about 20 minutes to take effect, when you wake up from your nap, then a waking effect of caffeine coincides with the refreshing effect of the nap. And then next is walking. Something I also practice this as well. I try to take a walk to the nearby park during the day, soak up some sunlight, and move my body in a natural setting. It's a kind of triple win. Even in a hot weather, like in the summertime, 10 to 15 minutes a walk can be quite refreshing. So you don't need to do some intensive exercise. A simple walk can be very, rejuvenating, so just enough. And then lastly, there's a digital detox. So it's been noted that people, who spend more time on their smartphone tend to experience higher levels of social anxiety, So while smartphones have brought convenience, they've also reduced productivity. So people often get distracted by social media timeline and notification, as I talked before, and even during work. So studies on focus have shown that people who place their smartphone in another room while working had significantly higher levels of concentration than those who had their smartphone on their desk even with the power off. This is where the concept of a digital fast comes in. I've actually been practicing this already, and it works quite well actually. I used the screen time feature on my iPhone for the purpose, and as it turned out, this feature is available on Android phone as well, so anyone can use it. The process is simple. Just set a time period between when you go to sleep and when you wake up using the screen time feature. So ideally, it's recommended not to use for your smartphone for at least 2 hours before to sleep to improve sleep quality. However, I go to bed at 10 p.m. and I follow this advice. If I follow this advice, then I wouldn't be able to receive message from others after 8 p.m. So since people have different lifestyle and schedules, so I've set it for 10 p.m. Well, admittedly, this can be a bit challenging initially. After all, you won't be able to use anything on your phone except for calls and alarms. So reversing this process also takes some effort. So it's easy to just give up. But after 10 p.m., your smartphone essentially turned into a less piece of metal, so leaving you with no option but to sleep. This has actually helped me avoid staying up too late, so it's actually effective. And another technique I use turning off all notification. This significantly boosts productivity actually. For me, you can check social media or emails at the time you've chosen, avoiding distractions caused by notification. So I highly recommend give it a try. Well, actually, this section about anxiety in this book contains a lot of self-improvement elements similar to the concept I talked earlier in my YouTube, like the law of attraction
and finding your passion. So this time I focused mainly on the topic of inflammation. I think this book is compelling because it doesn't blame us for being at the mercy of modern society, but instead provides explanation based on scientific data. So if you're curious, then I encourage you to pick up a copy and give it a read. Okay, it's about 2 minutes delayed, but I wanted to talk all of them, so I wanted to share all of them. So okay, let's call it a day, guys. If you enjoy my streaming today, don't forget to subscribe to my channel and press the like. Well then, thank you everyone. Have a wonderful day. Bye bye.